Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat becherita. Selamat beperindang ba panggau ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, tu meh maya peluang aku ngenataika cherita ngagai kita. Ditu meh aku mansut ke iya. Aku enda ngayahka peluang sagi agi bisi peluang. Tang enti nadai peluang minta ampun, nya ti kekar padah ka aku ngagai kita. Maya ke bisi peluang tu, sigi dipajak ka aku. Em. Nyadi penatai aku kedua kali sehari tu ba channel tu ka nampung ke kita cherita banda ba tusun ke empat. Agi baru cherita tu, baru tusun ke empat. Nyadi. Tusun ke tiga nyin kemari kitai sama bela ninga cherita banda deleka ka aku nangka banda baru ka madah ke sida iya. Dini endur ramu ke digiga sida iya. Laban bala ke nyu mayuh amat nyu begau ba tebing sungai nya ba kerangan dia. Meda tebelian ke mesai-mesai nya ke dibai sida iya hari siti nya penukai nya desan sida iya hari siti tetarit nengah ai nya. Tak nadai dia agi. Nyadi sida iya madah ngagai banda, banda tu tadi nyau tuchum. Udah tuchum nyau ketawa bisi sida nya ka ngumbai banda nya gila. Tang banda meda sida nyu beterangap betelengap betanya ke ramu nya dia. Agi ga udah madah kurang ari rumah ganya minta tulung narit nya ke atas. Nyadi sekali datai dia utai nya nyu nadai dipeda dia. Dini enda deh. Asa ati orang rumah ganya ka nulung sida nya tadi. Nya. Oh laban orang nya endang sigi amat amat ka nulung ah. Tang kati ku enggau nya ga nadai da peda pia deh ku sida dia. Nyadi nyu ke puas meh banda tu ninga sebana sida iya. Banda nyu ketawa. Kumbai sida enda sayau ke ramu nya. Sekali meh baru banda nya bejaku madah ke sida iya. Apu ngal akih. Kasih ga kita. Bangat bendar amat begiga belian kitai nya kemari. Enda ingat madah kita. Tebelian kitai nya udah ba alan endur kitai ke ka ngentak ke iya. Din endur iya diatu deh. Iya deka banda. Chus! Gamal dek nya. Tak baka tai tai pia ga ku sida bukai nya. Tak enda ngelaba kediri kurap kakap lusung kumung. Ka ngemeli kami ke tuai kami ke menyana kami ke segala pia deh ko. Dini dek nya bangat tebaik ke nya ke atas. Kami tu bepuluh iko enda tebaik ke nya enda tarit ke nya ke atas. Dek tak ngemula kami. Orang tusah ati meda ramu nya nyau ukai nyamai ngemai tebelian nya ari nyin kemari. Di nyin undi orang. Pia deh ku sida nganu banda. Ndai enda unggal enda aku nundi kita deh amat udah din udah ba endur kitai ka ngentak ke dia. Pia deh ku banda. Meda baka nya, tuai rumah Sirai tu tadi enda iya kasar jaku enggau banda laban ke enda sigi begulai amat enggau banda. Sida nya bukai sida layang sengalang luyang jerebun nya suba pan enda kasar jaku enggau iya. Nyadi lebuh sida ke enggai meda nya, sida ke enggai makai utai ke diberi banda nya. Nadai meh sida tenganu banda semina sida keji ke banda. Tang sekali tu sida nya bejaku amat banda munyi ke nundi. Nya kebuah sida nyu natai ke jaku munyi nya ngagai banda. Tang taja pia banda enda pedih ati madah ke sida enggau chara manah amat unggal. Enda aku bula kita amat udah din pia deh ku banda. Iya sapa ke ngemai nya kin dek pia. Iya entu utai reni ke nulung dek. Iya dek ko sida nya nanya banda. Nyadi banda enda madah sida iya ke ngemai nya. Semina banda temeda aku angkat kemi malam tadi laban ke enda nyamai. Meda ramu kitai nya bisi ba tebing ai tanjang kitai din enda nyamai ati lalu ngabas kin aku. Iya deh ko bana. Datai aku din meda ramu kitai nya nadai agi tengah malam nya. Meda nya nadai agi aku tu enda puas ati laban enggai ke dani pagi pila tusi aku tai serah. Angka nya udah danyut kurang. Tau ke nya udah debai bala kita niki ke atas. Ari nya aku lalu ngabas ngagai nalan ka anu kitai ngentak ke iya. Nyadi aku meda tebelian nya udah din pia deh ko banda. Tak gila meh banda tu. Nama banda tu betul? Enti asai enda betul giga ke manang enggai ke raya agi. Pia deh ko sida iya dia deh nya. Nyuka digiga ke sida iya manang. Angka nya enda betul. Nyadi orang mayuh dia betelengap eh. Nyadi kenu ko cherita Sirai tu tadi laban ke enggai mayuh jaku aram Igat Layang oh Igat Layang ko iya unggal enggau aku. Anang bekerakal ke utai bekenya, tak abas kitai ngagai endur ke sebut banda nya. Kada enda amat din. Ti amat din malu kitai nebah-nebah jaku enda menuku ngagai orang. Udah nya dipeda kitai nemu pengamat enggau pemula nya mai enda meh kitai tau jaku jai. Pia deh ko Tuai Rumah Sirai. Nya nama deh Tuai Rumah Sirai ngemai layang ngabas ngagai enda alan alan ke ka endur sida iya ngentak ke tiang pemun nya. Nyadi nyau meh seduai bejalai ke. Kira enda entu jauh iya ari nya deh. Enda datai ke ngelima minit bejalai ari tebing ai nya enti deh tetap bejalai ngerundu ngagai endur nya. Endur sida ka ngentak ke rumah nya. Enda jauh ari rumah sida ke angus deh. Ya. Bapa aja takah bapa depa. Nyadi utai nya tadi ari ai nya iya bisi sampai kira datai baka ke ngelima minit meh ari tebing ai nya kia. Nyadi bejalai meh sida kia. Sekali meh tuai rumah Sirai enggau Layang amat bisi meda tebelian nya udah dia. Nyadi kenu ko cherita Layang nya tadi alu enda nemu bejaku agi. Nyi chengang mua iya. Tuai rumah Sirai nadai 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 malik mua laban iya ke nadai jaku jai tadi. Nyadi meda baka nya dia meh tuai rumah Sirai lalu ngemai layang nya nikal ngagai bala mayuh ke ba tebing ai tadi. Datai seduai ba tebing ai kenu ku cherita tuai rumah Sirai lalu mengangau. Oh kiah unggal neh. Balat enda jaku kita tadi. Madah ke banda nya gila. Madah ke banda nya enda betul bula nyu nganu iya. Nyadi utai ke disebut banda nya enda iya bula deh. Enti mata kami nuai layang tu enda salah amat udah din iya. Bisi ke nuai meda nya din tadi. Tang mangka mata ke menua dek kalih ke antu. Pia deh ko tuai rumah Sirai bejako enggau sida iya dia. Meda baka nya sida iya enda meh nya entu nyengala ke arap endar tang bela ka meda nya kin amat ke bula utai ke disebut tuai rumah Sirai. Laban tuai rumah Sirai tu. Tak selalu ngari ke banda tiap pengawa. Udah suba maya ke bumai. Iya meh beduruk enggau banda. Kitai bukai tu kediri. Iya meh begulai enggau banda. Pia deka sida iya dia. Ari nya sida tu enda entu arap utai ke sebut Tuai Rumah Sirai. Sida lalu nanya Layang, Hih, amat nya unggal utai ke sebut Tuai Rumah nya. Ba Tuai Rumah tu. Nemu ngalih kin kitu. Enti ari mulut dek nyebut. Engka kami tu pechaya. Pia dek ko sida iya. Bala sida Sengalang, sida Luyang, Jerebun tadi. Nanya tudah Layang. Nyadi Layang tadi madah. Oh amat unggal. Aku pun tekenyit meh meda nya amat bisi din. Nadai nyadang utai nya tau bisi din. Sapa enda ngesan ngemai nya kia. Pia deh ko. Ih, ni deh nemu kada enda banda deh. Pia deh ko sida ke bukai nya. Eish, gamal ke baka banda ngemai nya. Tali ke kena nanchang tebelian nya aja tergumpung magang. Asuh bai iya enti ulih udah manah. Anang ga ngumbai banda nya ngemai tebelian. Akai. Enda ngelala orang ke ulih enggau enda meh kita tu deh. Buta kita tu pia. Pia deh ko. Sida iya dia ga nya. Nyu sida ke bekerakal eh ngumbai pangan diri buta. Enda ngelala orang ketegal enggau enda. Nyadi meda baka nya sida yakin magang sekali. Sida iya meda. Datai sida iya ba endur ke ka ngentak ke tiang pemun tak amat bisi din utai nya tadi. Nyadi kenu ku cherita nya meh tiang ke ka ngentak sida iya hari siti tiang nya. Betul amat bala sida ke udah mayuh dia. Pia deh ko. Nyadi hari siti ka ngentak ke tiang pemun nya. Ukai tak. Ulih entak ke tubuh 4, 5, 6 iko utai tiang pemun nya. Nya ga besai. Nyadi kenu ku cherita sida ka ngentak ke nya taja pen ari rumah orang ke ari rumah Ganya bisi enggau kia tang enti ngatung tebelian nya iya ninggi ngemanjai nya enda mulih. Ka gaga ke tempara dulu deh gaga ke utai tinggi tarit ari nyin kedua iya kedua gejuk ke ari baruh degi ke dulu udah gaga ke lubang nya baru utai nya ulih entak pia deh ku sida iya. Nyadi kada tiang tu udah bisi ditu kitai nanam tu ba tengah tu. Nyadi rumah kitai ila ke nampung ari ulu ari ili berengkah ari tu, tu tiang tengah kitai. Pia deh ko. Tuai rumah sirai dia. Sida ke ba rumah ganya pen meda meh. Tu baru amat tegap tiang pemun re tu. Nyadi iya ke nangke nangkil ari tu ila. Da pelaba ke enda iya mesai tu. Nadai mengachau laban tu udah tegap pamai pegai ditu magang. Reti tegap magang rumah ari ditu ila. Pia deh ko nya. Nyadi sida nya. Kenu ku cherita sehari nya laban utai nya udah tiang nya tadi udah dibai dia nyadi tubuh sida laban ke mayuh bagi sida iya. Nyadi bisi iya ke ngaga endur sida iya ngentak tiang tengah nya ngaga tempara neh kena niki kena narit tali ke atas ngaga ngaga nya. Nyadi iya ke numbak lubang numbak lubang nyadi iya ke ngambi. Ramu tebelian ne ke mit mit din ne nya ramu orang ke nanggil nya ari ulu ari ili nyau ke kin laban sida tu mayuh ne bebagi magang sida tu kenu ku cerita. Nyadi banda laban ke enda tegal kenu ku sida bai sida ngaga tempara nya aja banda tu landik niki deh tang menda tegal enti nitih ke peda sida iya. Nya banda lalu bai sida ngaga tempara ga dia nya. Nyadi kenu ku cherita banda ke ngaga tempara laban iya kelandik tak iya dasuh orang niki dentak ke orang ramu ke memit ngaga tempara dentak ke udah nya iya ga suah orang nanchang utai datas din nyadi dep peda chukup meh utai nya tegap meh sukung iya gaga em manah meh tu pia deh ku banda nyadi. Ari tu kitai narit nya pegila pia deh ko. Nyadi sida iya udah besedia utai ke kena sida narit nya pegila udah disedia ke dia magang bisi menya ui anak bisi menya ke ngena temeran ke digaga sida kena narit nya niri ke iya. Ti udah diri kaki nya terejok aja ngagai lubang kin ke nya baka nya ku nya tadi. Udah nya lalu lamun tegap meh iya. Iya sigi besai deh. Baka nya ku chara sida ka ngereja ke nya. Nyadi utai nya udah disedia ke sida magang kenu ku cherita. Nyadi sida iya empai ka ngentak ke nya. Nganti hari siti. Baru ngentak ke nya kenu ku cherita. Nyadi kenu ku cherita sida ke beramu ngambi ramu tebelian laluh ke debai sida ke memit suba pan udah datai dia magang. Enda lama udah sida datai dia magang nya sida meda tempara ke digaga orang ke tinggal dia tadi. Kena sida narit tiang tebelian ke besai nya, tiang pemun nya chukup manah iya ga tegap. Tu baru iya. Nya baru nya main narit ari utai ke baka nya. Pia deh ku sida. Tang taja pia iya enggai nyadi tarit ka diatu laban tiang pemun enti kitai ngentak ke nyuka ngena piring kitai ngambi ke rumah kitai tu chelap. Paung burung kitai mesti ka degah ke dia. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya pagi hari siti ka ngiga paung burung dulu. Empai bisi paung burung laban rumah ke udah angus. Enti rumah enda angus ba bisi meh nya lapa buah nadai. Nyadi tu empai bisi paung burung enda temu semaya ngentak ke nya. Nyadi piring nya ndai ngachau. Enda lama nyedia ke nya. Pia deh ko. Nyo nama deh utai udah sedia dia magang. Nyadi hari siti kenu ku jaku ka ngentak ke tiang pemun. Paung burung ga empai bisi. Nyeh. Nyadi tuai rumah Sirai laban iya ke sigi nemu beburung iya lalu nurun tumu pagi beburung tuai rumah Sirai tu. Laban iya nemu ngentak ke nya mesti ka enggau paung burung. Nyadi beburung tu rumah Sirai. Nyadi sida nya agi nganti dia. Nyadi kenu ku cherita enda lama udah nya tuai rumah Sirai datai ngemai paung burung. Paung nama manah ke nentak paung paung nenek. Enda aku nemu utai ke paung burung ke dibai sida tu tang ba paung burung kenu ko. Nyadi nama deh udah bisi paung burung semua piring lalu dadu ke sida iya dia meh sida lalu baum ka nudok ke tiang pemun nya tadi mayuh sida nya. Laban orang ke rumah ganya nya bisi enggau neh laban betul amat maya ke ngambi ramu tebelian nya din tadi sida bagi. Nyadi utai ramu ke besai nya nadai dangkat sida iya tadi nya kebuah sida tu tumu tembu sigi nya udah dia. Nyadi hari siti nya paung burung semua udah bisi sida ka ngentak tiang pemun. Nyadi kenu ke cherita tertarit gaga sida tali manah manah. Tiang pemun ne tadi deh. Tanchang ngagai tempara ke digaga kin puchuk ne tadi. Nyadi sida ke menarit nyedin tadi enggai orang ngemai banda deh laban banda tu ke lusung enggai ke nyu betindas enggau sida iya da atas din laban tempara nya enda besai. Nyadi bala ke bukai meh ketegal agi peda narik ari atas. Nyadi bala ke da tadi ngejuk tiang nya ari baruh. Ngambi ke nya bediri pia deh ko nyamai tulak kia pun ne. Pia deh ko betul aum sida tu deh. Uhh nyadi maya nya banda enda dibai sida iya laban ke enggai ke besemak enggai ke kurap banda nya ngerimbas sida nyu ngerampit lagi. Nyadi dek nibuh enggau banda ngelak kami aja enggau nadai meh ulih ngecha kurap ketegal agi. Pia deh ko sida iya. Enda meh banda iya tadi. Tak nyua sida nama utai kad pinta. Enti minta tali banda ngambi sida tali. Pia deh ko. Ooh nama deh sida iya bisi ngempat lima iko niki ke atas kin ngagai tempara ke digaga nya narit tali nya deh. Kenu ko cherita. Nya nama deh datai datas sida lalu ngira satu dua tiga orang ke ari baruh pekenya ga ka betarit ke nya tadi. Satu dua tiga pia deh ko sida iya seretai meh sida amat seretai sida iya nguji narit ramu tebelian nya. Ukai nyamai nyamai narit te nya enggau tali. Meh dangkat ke bekenya aja nya enda ulih. Anang ga tarit enggau tali pedih agi. Nyadi kenu ke cherita ukai tak berapa kali satu dua tiga enda meh tebelian nya ulih diri ke sida iya. Apu. Berasai meh kitai tu deh. Tubuh kitai tu mayuh nya enda tediri ke. Tebelian tu. Ngumba ga unggal kitai tuai rumah sirai nya. Enggai enda ngena utai pemesai nya. Iya enti kitai empu tulih ke iya nadai ngachau ngena ke besai. Tu berapa mayuh kitai enda menya ulih. Baka ni ka ngena nya deh. Iya deh ko sida iya. Ukai gaga nyadi ke pengingat nya. Enti iya ngemesai nya, kitai enda tangkat ke iya. Enti iya kitai empu tekatung tangkat tediri tegi ke iya, nya baru ka nyadika pengingat kitai. Pia deh ko sida deh bejaku nya. Iya ke enda tenya nya. Iya ke enda entu liat ati. Laban utai ngemesai nya sepi utai enda alai meh nya kenu ku cherita. Nyadi nyu puas sida satu dua tiga nya nginsit enda. Hah. Sapa mantu ke bangat ngangkat tebelian tu kitu. Kitai niri negi ke iya, iya tau nadai enggau kitai. Uji saup ga. Pia deh ko sida nya tadi. Nya. Nyadi meda baka nya nyu muchau-muchau sida nya tadi. Amat endar. Pia deh ko sida iya. Antu ke nulung kitai ngemai nya kitu. Uji te enggau kitai niri negi ke iya. Pama ga tu kitai ngemayuh tu. Nyebut ka ngangkat ka niri negi ke iya. Kuing enda puchuk nya. Baka ni ko tu ka ngena tu neh. Pia deh ko. Nyadi sida lalu ngangau ke rumah sirai. Eh unggal. Tukal aja tiang ramu deh nya. Malu kitai ngena utai baka nya. Ku jaku ka nyadika pengingat ngambi kitai dipeda orang tegal kering ngena utai ngemesai nya. Nyadi kitai enda terangkat ke iya. Ukai aku bejai deh unggal. Enti iya aku ku aku tukal aku malu tubuh ngemayuh tu enda ke terangkat ke nya. Enggai nyadi nyadika pengingat nya unggal. Pia deh ko sida ke ari rumah ganya ka. Nya. Amat ga. Laban rumah ganya ke udah berumah nadai ngaga tiang mesai nya. Nyadi tu minta kenang untuk rumah sirai tu. Nya ari anembiak iya ke nebang nya tadi deh. Anembiak ke rumah sirai. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah sirai lalu meda utai nya ke lekat amat. Hah mindai. Malu amat mantak asai tu. Pia deh ko tuai rumah sirai. Nyu angat mua ninga jaku bala tu. Legi meh. Temantai ke tulang enda liat. Pia deh ko tuai rumah sirai. Nyadi tuai rumah sirai ke bejaku munyi nya tadi, iya lalu ngangau ke engka semua sida serumah dia. Uji kitu megang kitai besaup indu laki enggau ditu. Malu ga kitai deh banga enda diri ke tiang rumah tu. Kitai udah ngemai ngena ka ngena utai ke mesai tu. Tulung ga. Anang ngelak kami aja. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda baka nya, banda perlu mansang enggau sida iya. Nyadi kenu ku cherita, sida tu meda banda nya mansang mayuh ke nyurut-nyurut kediri dulu deh. Nyadi kira baka ke enggai besemak enggau banda dia laban banda tu kenu ku cherita balat endar ga lusung kumung nya mimit ribut ti ketik ngagai dek enggai ngerampit. Nya kebuah iya baka nya. Nyadi banda tu lalu ba pun tebelian nya kenu ku cherita. Nyadi meda banda nya ba pun tebelian sida iya ke bukai enti tadi nyau berebut ka niki ngagai tempara ke atas kin. Enggai semak banda da baruh nya. Nya. Nyau berebut. Nyau penuh puchuk tempara bapa iti gaga sida ka kena niri ke nya. Nya tali penyemayuh meh tanchang sida dia udah nya. Nyadi banda tu ba pun dia. Kenu ku cherita. Nya. Nyadi bala ke indu ke laki enggau dia nembiak ke udah ulih ngangkat ke utai mimit pun dibai ngangkat ngichak kelempung. Betulung pia deh ko tuan rumah sirai. Nya. Nyadi orang ke ari rumah ganya, orang ke ketega-tega orang ke laki aja meh enggau nadai enggau laki enggau indu. Tau orang ke laki aja iya ke sigi nulung sida kia. Nyadi sekali tu kenu ku cherita sida nyu mayuh deh puchuk tempara din tali pe nyu nama nyu beserabut kin kitu. Haa. Nyadi maya nya sida ke ba pun tebelian nya tadi kenu ku cerita mayuh meh sida dia. Nyadi tuai rumah sirai enda sigi begulai enggau banda iya siku ari orang ke enda keji. Enda keji ke banda. Nyadi pia mega bini banda nya empu enggau ba pun nya iya nadai meh keji laki iya. Nyadi pia mega bini tuai rumah nya tadi ludut. Dia meh. Nyadi orang bukai mayuh ke ramang-ramang ngelila ke aja deh. Enggai enggai entu besemak enggau banda. Laban nya banda dia. Enti orang bukai tadi angka diperebut ke orang pun nya. Nyadi sekali tu tali ke dipuchuk din ke diperebut ke sida. Nyadi kenu ku cherita maya sida ka nanam tiang nya tadi laban utai udah sedia ke magang. Dia meh Tuai Rumah Sirai nanya, Bah! Kati baka kita ke datas nya udah sedia magang? Pia deh ko Tuai Rumah Sirai nanya sida ke datas tadi ba tempara. Tempara nya amat mayuh bisi ngempat iti nya kena endur sida ke betarit tali nya tadi. Nyadi bala nyu mayuh datas din. Udah kami tu tani kita ba kaki dia. Udah sedia magang. Pia deh ko sida nya tadi. Nyadi meda bekenya. Enti kita udah sedia bah tarit meh. Pia deh ko Tuai Rumah Sirai. Tuai Rumah Sirai lalu ngira terkira Tuai Rumah Sirai kenu ko cherita. Satu. Dua. Tiga, ku Tuai Rumah Sirai, iya metiga sida ke ari atas nyin tadi lalu betarit kenya magang-magang bela ngentun ke empat iti nempara sida ke ari baruh bekenya meh bela nguji nulak ngejuk ke kaki ngagai lubang tiang kia. Nyadi kenu ku cherita ngumba endar ga banda tu maya sida iya ke betarit ke utai nya tadi. Enggai enda ngaru lusung iya nya dulu ke iya nyu enda enggau enda enggau orang narit nya neh. Tang utai ke ditarit sida anang ga ka nginsit. Engkebut enda tebelian nya laban banda nya kena enggau. Apu nama kita tenda seretai pia. Pia deh ko Tuan Rumah Sirai enggai ulih enti enda seretai. Mesti ka seretai kitai. Kami ngejok kita narit. Aa nya baru ka ulih pia deh ko Tuan Rumah Sirai. Nyadi iya enda iya ngira banda ke enda enggau temu ngaru lusung iya nya tadi deh. Laban kira banda siko aja nya kena enggau nadai betulang siko nya. Pia deh ko iya. Nyadi iya ti ngerara orang ke datas din kena seretai narit nya. Nyadi meda bekenya kenu ku cherita. Dia meh tuai rumah Sirai lalu madah baru. Nyadi anang bekenya mesti ka seretai. Nya baru iya ka, nya baru iya tulang tubuh mayuh. Enti kitai enda seretai ukai tulang tubuh mayuh iya. Pia deka tuai rumah Sirai. Nyadi tuai rumah Sirai ngira baru. Kenu ko cherita tuai rumah Sirai ngira satu ko tuai rumah Sirai, dua ko tuai rumah Sirai, tak baru dua dikira tuai rumah Sirai empai narit orang ke datas tadi. Banda laban ke enggau megai pun tiang tebelian. Peda tebelian nya tadi lalu tegi ke banda. Nya nya maya nyu bediri tali sida ke datas tadi agi tenul empai narit endur banda negi ke nya. Enda sida nya berasai ke utai ke bekenya tadi. Nyadi meda bekenya banda lalu ngeleka ketiak pun nya ngagai lubang ke udah tumbak sida iya. Nya. Nyadi nyu udah sigi udah terangkat baru tuai rumah Sirai ke nyebut tiga. Nyadi kenu ku cherita sida ke datas nyin tadi nyu betelengap laban tali sida agi tendul. Apu. Pama laban tuai rumah Sirai pia ku sida iya. Nadai sida nyangka nya banda deh. Laban sida ke atas sigi tuai rumah Sirai deka sida tegal tadi. Nya. Tang utai nya udah kediri. Nyadi pia mega tuai rumah Sirai amat pama laban bala anak biak ke datas nyin. Laban bala sida Layang, sida Sengalang, sida Luyang, sida Jerebun. Tambah enggau orang ke ari Rumah Ganya nya. Laban sida ba puchuk magang. Tak lempung tebelian nya tarit sida. Empai entu megai aku. Pia deh ko Tuan Rumah Sirai. Sida nya udah narit. Nya. Nyadi bala orang ke dia kini endo ke enggau datai bekenya meh. Kumbai sida tarit orang ke ari atas ga. Enda sida berati ke tali orang nya tenul. Nyadi orang ke ari atas ngumbai nya laban Tuan Rumah Sirai. Enda nemu sida. Lalu enda temu meh sapa ketegal enta deh. Nyadi berengkah hari sehari nya sida iya bela nangi-nangi ke pangan diri. Nyadi sida ke ari atas enggau orang ke ari rumah Ganya nangi ke tuai rumah Sirai. Laban tuai rumah Sirai kumbai sida tegal deh ulih niri ke nya. Sida iya empai narit ari atas deh. Tali petendul utai nya udah tediri. Nyadi pia mega orang ke ari atas ngumbai ngumbai nya tuai rumah Sirai. Nyadi tuai rumah Sirai ngumbai sida nya orang ke ari atas laban iya ngasai ngembu empai entu megai utai nya udah tetarit. Nya mih ngumbai orang ke datas nya tegal magang ga enda sida nemu nya ke banda tadi deh neh. Amat pama laban sida tu. Nyadi kenu cherita utai nya udah tediri lurus disukung. Nya baru sida iya ngelamun nya enggau. Enggau tanah lalu gaga ke selipar. Nyadi selipar tiang pemun nya ke digaga sida iya dua iti sepiak-sepiak. Sai selipar nya gaga sida iya. Nyadi enda nemu tengelam iya, enda nemu terunjam agi laban laban selipar nya. Nya kenu ku cherita tiang nya tediri gaga amat meh sida iya. Nyadi ramu bukai iya ke dia laban ke udah datai dia magang nganti ke nyambung aja nya ari nya laban utai udah disedia ke magang. Orang suba nadai bepantang-pantang sigi tanchang enggau wi. Nya meh kereja orang kelia kadang-kadang enti tebelian pasang de depantang ngena tebelian nya tebuk pantang enggau tebelian nya empu uhh nya sigi gaya orang ke berumah kelia nya. Kitai diatu nyamai bisi pekul awang macham utai kena kitai enti bisi udah wedding kitai ke kelia dini bisi nemu utai ke baka nya. Nyo utai nya udah temu laban sida iya sida pengetu chukup niri ke tiang pemun aja pia deh ko lelak pama laban tiang pemun. Nyadi sida iya enda muka tempara nya. Laban kebuah tempara enda dibuka nya agi diguna kena sida iya nampung kin kitu ila. Beguna ke nya kenu ko. Nyadi nya digalau dia. Nyadi laban tiang pemun ke udah tembu naka meh sida ke nyu baka kitai ke diatu meh pama utai dikereja udah. Sigi bisi aja eh nya ne pia iya orang kelia ukai nya nya. Ai tuak nya meh ke bantai enda nemu nadai. Orang kelia enda pungkang utai baka nya. Kitai diatu enti enda maya. Maya gawai tauka Christmas maya ke bisi pengerami baru bisi begaga ke nya. Lain ga orang ke sigi bejual nya enda iya ngira nya endang sigi begaga ke belama. Tang orang kelia nadai orang bejual enda bejual utai nya enda nemu pungkang endang sigi bisi belama. Laban nya kenu ku sida iya ke penambat nya ukai ngajih kerangkang ngachuk mata maya kitai ka beguna iya enggau jampat ukai nya ulih lalu nyadi da gaga. Nya mesti ka bisi. Nya kebuah orang kelia tu enda nemu pungkang utai nya. Nyadi peninga cherita banda ba tusun keempat deleka aku naka tu lalu bedau temu sida iya banda tu kering tegal deh. Nyadi banda pan. Empai mentu nemu diri sapa ke nulung iya. Iya enda nemu apai tuai ke ngerak nya tadi. Enda enda ngelala apai tuai orang nya, tuai orang nya. Nyadi ba tusun kelima ila enti iya temu kitai. Dia kitai nemu ila sapa orang ke nulung iya. Nyadi sida serumah tu enda ke nemu. Udah ke nemu iya kering ke bedau. Udah tu ila kitai ninga ke iya. Nyadi peninga. Jaku sampi aku ngagai bala kita ke meruan duduk ba ruai aku dia, ngambi kitai bela bulih berekat ari Tuhan, nyadi ngambi penatai pemisi kitai sama dimurahkan rezeki ke orang, nyadi mujur dalam semua pengawa, gerai-gerai selalu. Nya meh jaku berekat aku ngagai kita. Terima kasih peninga.